Chun ah hi bantukin amah thawngṭha bia phuannak caan ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat. Sinan dihlak cungah tampi lunglawmhnak ka nei. Nizan kha DCBC kan sport day a si. Kaa tinh ning te ahcun thaizing hi thawngṭha bia chim ding ka si. Dai tein ka ṭhu lai cu lo cun a ka kuah tuk lai ti kha ka rak ruahmi a si nain a hmun ka phak taktak tik ahcun ka um thiam lo. Atu kha volleyball hna kha puai hnih bak ka beng. Cu chunitlak kha kaa chawh peng i zanlei ka ṭhut ah khan cun ka ṭhom i zanlei sang kan ṭin hlan hmanh khan a ka kua ngai cang. Inn ah ka ṭin i si ka din i zan zan kha mitkuh thaw tein kaa hngilh i tuzing ka hun thawh hin atu i ka taksa i a hnang dih i atu hi keimah tu hi ka mitku nanmah zong in nan mitku ngai cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei i i hngilh pah khawh zong a si ko lai i keimah zong ka chimmi he a hnu hmai zong he a rak i peh te hnga maw ti ka thluak zong tlau dih rua ti khin ka thinlung chungah a um i ka mitthlam ah nizan kan sport day lawng te hi cuan dawh a si. Kan i nuam tuk tinak kha a si. DCBC Khrihfabu nizan cu kan i nuam taktak ti ding khi a si ko. A rami nih khan kan thei, a ra lomi kha cu khi khi kan in seherh ngai hna ti lawng kha chim ding a um i mu si. Kan i nuam taktak le chun i tlak khi ka zawn ah kan kan ṭin kha cu kan zapi te a dongh tiang kan um rua ka ti. Kan ṭin kha kanmah le kanmah kan mui menh kha kan i hmu kho ti lo. Zan tak tiak tak tiang kha pariat le cheu tiang bak kha khika zawn ah kan i nuam hna i kan fale hoih hna kha cu ṭin an duh lo ti ding khi a si. A cheukhat kha cu an rak ra i lente zong an i celh lem lo natein a pher an rak i kenmi cung te khan chunitlak an ṭhu ngai, an ṭhu i a kuah ngai ve ṭheo hna lai tiah ka ruah i pher cung i aa thawn bak lomi eidin rak ngiar cuahmah mi zong kha an um i a cheukhat lente aa celhmi kan um i a nuam taktak khi a si. A ka dang zong nih a nan Khrihfabu nan tam tuk e, nan i nuam tuk kha ta ti zong an kan ti si. Kan i nuam taktak a si. Nan dihlak cung zong tampi lunglawmhnak kan nei. Rian ngeitu, thazaang a chuahtu nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hun chim ka duh i si. Atu chun si kan zapi te thazaang a lak ṭi ding kaa thimmi Bible cacang kha Anansi nih a rak ka rel piak cang i si a cung zong a tampi lunglawmhnak ka nei ti kha hun chim ka duh. Si kan zapi te kan bulletin ah kan hmuh bantukin tu chun ah kan zapi te kan thinlung chungah um seh, thazaang i lak ṭhan hna usih, ruat ṭhan hna usih ti sawm kan duhmi hna hi kan Bible ca cherhchan Johan dal linak caang 20 le caang linak cherhchan khan a si lai i thlarau le biatak in ti kha a si lai. Kan hnulei ah khan kan nu le thlacamnak ah Bible study Pi Ṭial Tin Men nih a kan hruai i cu ah aa thimmi Bible cacang cu Kolos dal thumnak caang riatnak in caang 12nak tiang a si ko rua tiah ka ruah i khi kan zapi te thazaang kan ngahmi cio kha kan hun chim cio hna. Amah zong nih khan Bible study kha a kan tuahpi i keimah zong thazaang ka ngah ngaingai. Ka thinlung chungah thil tampi a hun ka ruahter ṭhan tiah ka ruah. Cu ahcun kan hmuhmi cu a hrin ṭhanmi hna, zumtu mi hna nih kan i phoih dingmi le cun kan i hruk dingmi kong kha Kolos dal thumnak ah kan hmuhmi a si. Cu a chimmi cu kan Bible ca kan hmuhmi cu kan i phoih dingmi thil cu thinhunnak te hna a ti. Cun ingchiatnak te hna, cun huatnak lungthin te hna, mi va nihsawhnak bia te hna, holh. thurhnawm te hna kha kan i phoih dingmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Cun a tanglei kan rel a si ahcun kan i hruk dingmi kha a langhter i cucu Christian virtue ti kha a si. Khrihfa mi hna kan nuncan kan ziaza a piangtharmi hna a hrinṭhanmi hna kan nuncan kan ziaza kan i hruk dingmi kha a langhter i cucu zawnruahnak te hna cun zaangfahnak te hna cun toidornak te hna nemnak te hna lungsaunak te hna ti kha kan hmuhmi a si. A donghnak bik ah kan i ruah hna i a donghnak bik ah ka timi hna cu kha a zei si paoh ah hika zawn ah kan i hruk dingmi hi a panga cun kan duh lai. Asinain na duh bikmi pakhat in chim cio to tiah keimah zong nih ka tin hna i an rak chim cio pakhat cio kha an rak i thim cio. A cheukhat nih cun aa toidornak te hna aa thimmi zong kha an um. Kei kaa thimmi cu lungsaunak kaa thim. Lungsaunak hi kaa hruk dingmi, ka naih dingmi a si tiah kha te kha a dang ka duh lo tinak si lo, ka duh dih ko natein kha te kha a herh zong ka herhmi a si tiah lungsaunak kha kaa thim. A ka thinlung chungah ka ruahmi nihin Laimi zumtu hna kan sining he khin ka pehtlaihter i tuchun caan ah Laimi hna naite hrawng ah ka thinlung chungah a chuakmi kan context kan ti lai cu naite media chung zong kan hmuhmi hna cun kan hmuh lengmangmi thil kha si nai hrawng ah kan hun hmuh ṭhan lengmangmi kha a si. Laimi hna Pathian kan thangṭhat ning, Pathian kan biak ning, kan pianthar ning hi amah Pathian nih cohlanmi Pathian biaknak thangṭhatnak a si hnga maw ti hi ka thinlung chungah a um. Cucaah cun Laimi nih Pathian kan biaknak ah zei zei hi dah a biapi deuh timi hi kan tlolh ko rua tiah ka ruah. A biapi setsai lomi ah kan i hel i a biapi tumi hi hi kan tlolh rua ti khin ka thinlung chungah a um. A biapimi ah buai loin a biapi lomi tu ah hin kan buai rua tiah ka ruah. Atu i kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi kan i hruk dingmi tu hi i hruk loin thil dang tu ah hin kan buai deuh rua ti kha ka thinlung chungah a ruak e a chuak e ruak e ka pal dih cang kha. Atu i khi ka biafang zong hi zeitin dik si aa pehtlai dih rua ka ti. Ka biafang hman ning zong hi a hmaan lo i si a zei si poah ah si Bible nih a kan cawnpiakmi nakin ka chim duhmi cu Bible nih a kan cawnpiak lomi tu ah hin kan buai deuh rua tiah ka ruah. A tak a simi nakin a deu a simi tu ah hin kan buai deuh rua tiah ka ruah. Nai hrawng ah Pathian Laimi hna nih kan thangṭhat ning kha kan hmuh cio ko hna kha. Laimi Pathian kan thangṭhat ning ke khat dawi hna in Pathian kan thangṭhat cu ke khat dawi hna Pathian kan thangṭhat. Zohchia Korea pawl an piangthar tuk kan theih ko hna. Miphun dang an piangthar tuk kan theih ko hna. Pathian an thangṭhat i an kut an thliar i thinlung tak tein Pathian an thangṭhat ko. Thangṭhatnak zongah khi an lam i an i zul le kekhat dawi in an i dawi ti bantuk zohchia khenh hru in an um lo. Holh theih lo zongah an buai lo. Laimi kan buaimi tu hi kan i nunpi dingmi tu piangthar kan sinak hi zei bantuk khin dah kan ruah hnga? Lam le kui khi ma pianthar ah kan ruah hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Kan buaipi lo dingmi tu ah khan kan buai, kan buaipi dingmi tu atu i kan i hruk dingmi, kan zumtu hna kan si dingmi, kan ngaih dingmi tu ah hin kan buai rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun atu i a Baibal ca kan relmi zong ah khan tlang ka hun tar i tuan deuh ahcun vaiba zong khan ka hun thlah cang na tein biatak thlarau le biatak thlarau versus palhnak thlarau tin tlang ka tar hnga maw tiah ka thinlung chungah khan a chuak. Kan thleidang kho ti lo. Zei hi dah biatak thlarau a si, zei hi dah palhnak thlarau a si, zei hi dah a tak a simi Baibal nih a kan cawnpiakmi taktak a si, zei hi dah a deu a si ti zong kha kan thleidang kho ti lo. Nihin ni ahcun a piangtharmi zong kha kan tam tuk cang e. Thawngṭha chim a thiammi zong kan tam tuk cang. Bible siangkai lo zong in thawngṭha chim thiammi kan tam tuk cang. Ka piangthar i ti paoh ah khan cun thawngṭha aupimi zong kan tam tuk cang. Cawnnak pakhat hmenh zong a um lo in thawngṭha a phuang aupimi zong kha tam tuk kan um cang. Cu si caah cun kan Laimi phun hna nih kan i ralrin ding a hau ti hi ka thinlung chungah a chuakmi a si. Khakha cawnnak lo thawngṭha an phuang lai lo tiah ka tinak a si hrimhrim lo. Asinatein an kan pialpi sual lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si tiah ka ruah. Kan Bible ca chung zongah hika zawn ah John chungah kan hmuhmi cu ka fale hna thlarau kan ngei aa timi paoh kha va zum hna hlah u ti kha a si. An ngeihmi thlarau cu Pathian sinin a rami a si maw si lo ti kha va hlathlai hmasa u tiah a ti. Ka piangthar aa timi paoh kha va zum hna hlah u ti kha a si ko. A ngeihmi thlarau kha Pathian sinin a rami thlarau a si maw a si taktak lo ti kha va hlathlai hlai hmasa u ti kha a si ko. Nihin Laimi kan sining kha keimah nakin a thei deuhmi tampi nan um lai i Laimi Pathian kan biak ning, kan kal ning hi a hmaan ko maw? Zeitindah nan hmuh cio ruah lo awk a ṭha lomi a si. A tanglei kan zoh i si cun atu ka chimmi te kha a si. Cucaah hihi biatak thlarau le palhnak thlarau kan thleidan khawhnak lam cu a si tiah John chungah khan kan hmuhmi a si. An zapi te ka ti duhnak hna kha a si lo. Asinatein zumtu hna nih ṭha tein hihi biatak thlarau a si maw, hi palhnak thlarau a si maw ti hi kan thleidan thiam ding kha a biapi ngaimi a si. Cu si caah cun kan context thawngṭha kan chim tikah kan ton cuahmahmi kan context zoh in khan thawngṭha bia zong hi kan chim a hau rua tiah ka ruah caah tuchun caan ah hin biatak le thlarau in tiah a kan timi hi zeidah a si? Thlarau i kan timi hoi hna i atu i kan hmuhmi pawl bantuk phun hna khin kan ruah sual lo ding zong kha a biapi ngai tiah ka ruahmi a si. A William Barclay nih a chimmi ka duh ngaimi cu a palhmi biaknak pathum a langhter. Cu a palhmi biaknak pakhat cu zeidah a si tiah a ti ahcun amah nih cun selective worship tiah a ti. A chim duhmi cu mah duhmi lawng kha i thim i Pathian biak kha a si. Tahchunhnak kan chim ahcun kan fian khawh nakhnga ding ahcun Jesuh Khrih chimmi lawng kha uar i Paul nih a chimmi uar lo ti bantuk. Cun Paul nih a chimmi lawng kha uar i James nih a chimmi uar lo ti bantuk. Biakam hlun lawng kha uar i sorry, biakam thar lawng kha uar i biakam hlun lak duh lo, uar duh lo ti bantuk. Mah duhmi salm lawng kha lak i nawlbia cauk pawl kha zeihmanh rel lo ti bantuk. Thim. Bible cacang zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam in mah duhnak Bible cacang pakhat te lawng kha i lak riangmang i hrap khat lei lawng in Pathian biak kalpi kha selective worship timi cu a si. Bible ca kan zoh tikah hin Biakam hlun zong, biakam thar zong Baibal caah biafang tein kan hrilhfiah dih a si cun kal sual, pial, pial sual zong kha a fawi temi a si. Tahchunhnak kan chim a si cun Biakam Hlun ah Exodus chungah kan hmuhmi mit ca mit ve, ha ca ha ve ti bantuk, kut ca kut ve, ke ca ke ve, khangh ca khangh ve, hma ca hma ve, tuk ca tuk ve ti, mit ca mit ce ti, mit ve ti lehrulh kan ti lai cu. Kha bantukin lehrulh cham an si lai, tuah ve an si lai timi kha Baibal ca hlun ahcun a um tahchunh lak ka lakmi a si. Asinain Biakam Thar chungah kan hmuhmi cu Paul nih a chimmi phuhlam hmang hlah u ti a si ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu kei nih cun hitin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u tiah a ti hoi. Cucun Biakam Hlun i Baibal cacang Exodus chung i kan hmuhmi kha maw kan lak lai? Paul i chimmi maw? Jesuh Khrih i chimmi maw? Tahchunhnak ah hi Exodus chung i kan lak a si ahcun mit ca mit ve tiah lehrulh kan cham ko hna lai. Ha ca ha ve tiah lehrulh kan cham ko hna lai. Ka chim duhmi cu one-sided religion ti si, one-sided interpretation ti si, kap khat lei hrap khat lawng in Bible ca kan hrilhfiahnak nih hin biaknak palh a ti. Anih nih cun false worship a ti, biaknak palh ah a kan hruai ti kha hika zawn ah a langhter duhmi a si. Cucaah cun Bible ca kan rel tik zongah, Bible ca kan zoh tik zongah kanmah duhmi lawng i one-sided hrap khat lei lawng i kan lak tikah cucu a palhmi biaknak ah a kan hruai khawh ti kha kan hmuhmi a si. Cucu tampi Laimi nih hin kan biaknak hi a palh ka tinak cu a si hrimhrim lo. A palh dih ka tinak cu a si hrimhrim lo. Asinain kan duhnak Bible cacang lawng kha kan lak i kan kalpi tikah khakha biaknak palh ah a kan hruai khawh ti kha chim ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah a palhmi biaknak cu hngalh lonak a ti. Amah i a biafang hmanmi cu mirang in ignorance ti si. Hngalh lonak a ti. Asilo ahcun hngalhnak tlawmtuknak Pathian biaknak kha a si. Caan tampi ahcun kan hngalhnak a tlawm tuk tikah cu kan hngalhnak a tlawmnak nih cun biaknak palh ah a kan hruaipi khawh ti kha hun langhter duhmi a si. Caan tampi ahcun emotion kan timi lungthawhnak tiang lawng in kan kal tikah hi Baibal ca nih a chim duhmi hi kan fian lo tikah cu nih a chuahtermi cu biaknak palh ah false worship ah a chuahpi ti kha a si. Emotion kha a biapi lo tiah tinak a si hrimhrim lo. An chimmi cu lungthawhnak lawng in a kal a si ahcun kha biaknak kha a pial khomi a si. Mah ca cun intellect timi a hau ve, khuaruahnak kha a hau ve mi a si. Khuaruahnak lawngin a kal ve hoi a si ahcun kha biaknak kha a rocarmi biaknak a si ko lai. Thluak lawng ten Bible ca kha tuak i se academic kan timi a ca lawng te kha mah nih hin zeidah chim duhmi si ti ruahnak lawng ten a kal a si ahcun a rocar ve ko lai. Mah ca cun emotion kan timi le intellectual kan timi kha a pahnih a kal a hau. Pathian nih a kan ser ning zong khakha a si. Taksa thinlung thlarau in a kan sermi a si. Emotion zong kan nei hau. Hla kan sak zong ah lunglawm tein kan sak kha a hau. Cun hi Bible ca nih zeidah a chim duhmi a si ti zong kha fakpin kan ruah kha a hau vemi a si. Cun hika zawn ah a langhtermi cu what we believe timi zeidah kan zumh theih tiang lawng kha a za lo. Zeidah na zumh ti tiang lawng kha a za lo. Why timi a hau. Why we believe ti kha a hau. Zeidah kan zumh ti tiang lawng si lo, zeicah dah, zei ruangah dah kan zumh ti kha kan theih a hau. Cucaah cun Peter zong nih a chimmi cu ruahchannak nan ngeihmi kong kha kan chim tuah u an in timi hna an um ahcun zeitik caan paoh ah chim kho dingin timhcia tein um u ti kha a si. Ruahchannak kan ngei kan ti ṭung i kan chim khawh lo a si ah khan cun why zeicahdah kan neih? Na chim khawh ṭung lo si cun a tlamtling lo tinak kha a si ko. Ruahchannak ka nei ti tiang lawng kha a za lo. Zeicahdah, zei ruangah dah ti kha kan neih ti kha kan theih kha a hau. Kan chim khawh zong kha a hau ve ti kha hun langhter duhmi a si. Ka chim duhmi cu kan biaknak hi fimnak lawng aa khatmi a si cun a rocar kho men, emotion lawng in a kalmi kan si cun kekhat dawi zong kan i dawi taktak ko lai ee. Kan zapi tein Laimi Pathian kan thangṭhat ning kan hmuh ning si a rem nan ti ma ti lo cu ka thei lo i asinain Laimi Pathian kan biak ning hi Pathian nih a duhmi a cohlanmi a si hnga maw ti cu ruah lo awk a ṭha lomi a si ti kha ka ruah. Cucaah cun ka uar ngaimi cu kan Bible ca lamkaltu kan rel ahhin Berean Berea khuami hi uar an um tuk ka ti. Kan i cawn bak ding BCBC Khrihfabu zong nih hi Berea khuami hi i cawn ve hna usih tiah kan sawm duhmi hna si. Lamkaltu dal hlei sarihnak caang hlei khatnak le caang hlei hnihnak kha va rel te hmanh u. Berea khuami hna kong kha kan hmuh i hi kan si ve ding a si ko ti hi ka ruahmi a si. Hika zawn ah kan hmuhmi cu Berea khuami hna cu Thessalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh a ti. An chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i a ti. Paul nih a chimmi kha a si taktak maw, si taktak lo ti kha an kawl ti kha a si. Annih lak i mi tampi nih khan an zumh. Cun Greek minu tampi mirum le upa a simi hna le Greek mi pa tampi zong nih khan an zumh ve ti kha a si. Hi Beria khuami hna sinin kan i cawn ding tiah ka ruahmi cu Pathian bia an chimmi kha Paul le a hawile nih Pathian bia an chimmi kha lungtho tein an ngaih ti kha a si. Hika zawn ah Pathian thawngṭha kan phuan tikah cun Pathian bia kan ngaih tikah umhar pheng ngaih ding a si lo. Pathian bia kan ngaih tikah hin lungtho tein kan ngaih dingmi kha a si. Atu ka chim cuahmah lio zong hin lungtho tein a ngaimi ca cun sullam a nei ko lai tiah ka ruah. Hi Beria khuami hna zong nih Pathian bia an ngaih tikah lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha ngaih tiang lawng a si lo. Paul nih a chimmi kha dawkaw annih cu a si taktak maw, si taktak lo ti kha study an tuah. An kawl, an dothlet ti kha a si. Hi Paul an chimmi hi a si taktak maw, a si taktak lo ti kha anmah tein an dothlet ti kha kan hmuhmi a si. Bible ca hi a rel tiang lawng hi a za lo. Study kan tuah ding a si. Hi a chim hi hi Bible cacang nih hin zeidah a chim duhmi a si ti kan theih lo a si ah khan cun kan i hrilh kan hrilhfiah tikah kan palh ko lai. A hnulei ah zei tuanbia dah um? Hihi ca a ngaitu kan ti audience ti si a ngaitu a theitu a kuatmi hna hi zei an ton ruangah dah hihi a kuatmi hna a si ti zong kha kan theih a hau. Cuti an sining an context kan theih lawngah aw Paul nih mah ca cun a kuat hna ti kha kan theih khawh ding a si. Cuahcun Bible study hi a biapi taktakmi a si. Mino zong biatak tein Bible study nan tuah ding a si. Khuama caan ti kha a si lai lo. Kan nule hna zong Bible study kan hnulei an tuah zeitluk in dah kan i lawmh hna an chim cio a kan hruaitu nih a kan chim te khan kan zapi te kan hun chim cio tikah thinlung ah a tang ko cu. A sining kha kan fiang. Hi Beria khuami hna zong he a rel tiang lawng, reading tiang lawng an i za lo, studying an ti, research an tuah rih. Hi kan i cawn bak dingmi kha a si. Cu lawngah khan nifate a ti. Hika zawn ah rel u law annih cu khuama caan ah ti a si lo. Hi Beria khuami cu nifate in timi kha aa tel. Nifate in dawkaw Bible ca a study an tuah cu Beria khuami hna nih. Khakha kannih zong kan i cawn ve ding a si ti kha hun langhter ka duhmi a si. A chel caan a si lo maw? Beria khuami cu a chel caan a si lo. Nifate an tuah ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun Bible ca zong hi caan pek i rel a hau. Cun dothlat zong a hau. Cun a hmaan maw khi hi nih zeidah a chimmi a si ti kha ṭha tein kan rel zong hrilhfiah zong kha kan rel chih a hau. A rel khomi nih kan rel a hau. Laimi nih ṭialmi zong tampi a um cang. Kha zong kha kan zoh chih a hau ti kha hun langhter duhmi a si. Cu lawng ahcun kan biaknak hi Pathian amah Pathian bia kan theihnak lei zong in khan kan ṭhan a hau cu. Mi chimmi lawng kan i rinh tikah cun kanmah nih kan rel ve lo, kan dothlat ve lo tikah cun kan vaivuan dih i a pingpang ah kal dih kan fawite. Cun a pathumnak ah a palhmi biaknak cu a ti zumhnak hrut superstitious worship ti si Dr. David Van Bik nih zumhnak hrut tiah ti ka uar ngai. Zumhnak zumhnak ṭhalo i ṭemṭawnternak superstition cu kan theih dihmi kha a si. A khuachia te hna va zum, thla te hna va zum thil kha a si kho lomi kha zumhnak i ṭemṭawnter kha a chim duhmi kha a si ko. Laimi zong nih hi bantuk tete Kawl hrimhrim cu an bia an biaknak hrimhrim khin a tam tuk. Annih khi an hrialmi khi taning taning la ne ta hei ti bantuk taning ti bantuk tiang man khi annih cu a yu a sa kan ti lai cu hma yun do a yu a sa ti usilo a palhmi ruahnak ti zong in ti khawh kha a si. Kan Lai miphun zong nih khin kan neihmi tete tampi nan theih lai i sachia nih lam a tan tikah hei ti bantuk khi vanchiatnak a chuak kho hei ti bantuk te hna khi kan nei ve cu mu. Pakhat pakhat kan kut thah tikah paisa kan hmuh lai hei ti bantuk mu. Ka bantuk a ṭhatnak lei zong kan neih ve bantukin tlachunnak ah pakhat pakhat pakan hna kan thlak sual, thlalang hna kan khuai sual ah eh kha pakhat pakhat vanchiatnak kan tong lai timi khi ruahnak nih a kan ṭemṭawn cu mu. Kha bantuk khi a yu a sah kan ti lai cu kha bantuk ṭemṭawnnak kha khi number 13 hoina cu pahlei-thumnak kha Judah Iskariot si an ti. An duh lo cu 13 hna si khi an duh lo. Kha bantuk 13 kan si ahcun pakhat pakhat zeilo sual lai, 13nak cu Judah Iskariot hei ti bantuk phun kha kha bantuk superstitious worship kha a um kho vemi a si. Nihin ni zong kan ton lengmang mi kha a si. Tahchunhnak ah kha rawl zarkhat na ul na ul lai tiah an in ti ko hna cu mu. Rawl ni thum na ul lai tiah an in ti hna i nan ul lo cun pakhat pakhat kan cang sual lai tiah nan i ṭemṭawnter ṭihnak a si. Nanmah lungtho lo rawl ul zong duh lem lo i rawl ni hnih na ulh hau, ni thum na ulh hau hei ti bantuk, zarkhat rawl na ulh hau ti ruang i rawl na ulhmi biaknak kha khaka superstitious worship si. Cheura cheukhat ka pek lo a si ahcun harnak sungzatlaknak kan tong lai tiah na pekmi zong kha a si. Khrihfa biaknak kan timi kha bantuk ṭihphannak thinlung khi ruahnak ṭhalo i ṭemṭawnternak kha bantuk nih ṭemṭawn ding kha a si lo. A ngaingai ti cun Khrihfa kan biak nangmah lungtho tein rawl na ul duh si cun va ul ko. Mi nih rawl ul law tiah an in timi ruang khan rawl ul kha a hau lo. Cu ka ul lo ahcun pakhat pakhat ka cang lai tiah na ruahmi cu nangmah lang nangmah naa ṭemṭawnter a si. Kha bantukin Pathian nih zeitihmanh in na cungah harnak zong a tlunter fawn hlei lai lo. Pathian nih a duh deuhmi cu kha bantukin mi ti chom in na tuah lenmi nak cha khan na thinlung tho tein na tuahmi kha Pathian nih a cohlan mi tu kha a si. Cucaah cun nihin ah pawngkam ah kha bantuk thil ah Pathian nih a ka chimh e vei vei ti khin kan buai tuk i khakha nangmah tein khan Pathian he pehtlaihnak na nei kho ko. Midang nih khan nangmah caah khan mang zong an manh ding kha a si hlei lo. Profet aw zong kha an theih ding kha a si hlei lo. Nangmah le Pathian nan i biaknak te kha a biapimi a si ko. Biaknak kan timi cu Pathian dawtnak, cun Pathian nih kan cungah a tuahmi sinah amah Pathian sinah kan i lawmhnak in a chuakmi tu kha a si ding a si. Cucu amah Pathian nih a cohlanmi biaknak a si ti kha tuchun ah hin hun langhter ka duhmi a si. Cucu nihin kan contact ah kan pawngkam ah kan ton cuahmahmi kha a si. Nang zei bantuk zumhnak dah na neih ti kha cu kan thei lo. Asinatein hi Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan biaknak hi khi kan duhmi Bible cacang selective worship kan duhmi paoh thim i Pathian a biami maw kan si? Cun asiloah kan thinlung thawhnak fangfang in Pathian a biami maw kan si ti zong kha tuchun caan ah hin hun ruat ṭi ṭhan hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Ka hun phih pah ko lai i kan Bible ca chung zong ah hin Biakam Hlun zongah Pathian nih a cohlanmi biaknak hi kan timi hi an lam an kui le cun an raithawinak te hna kha a si naisai lo. Pathi ka duhmi biaknak cu ding tein nun kha a si ti kha Profet hna zong nih an phuanmi kha a si ko. Cun amah Pathian duhning tein nun kha Pathian duhmi biaknak cu a si ko. Ka zawn ah Isaiah chung zong kan hmuhmi cu nan ka pekmi lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna maw tiah nan ka ruah a ti. Khangh thawinak ca cu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha ṭha bik hna cun nan saṭil thau hna nan khanghmi hna hi kaa za diam cang a ti. Nan ka pekmi zihmui rim hi ka luak a chuak tiah a ti. Hun langhter ka duhmi cu Pathian kan biakmi hi a lenglei lawng hi a si sual maw? Pathian nih a duhmi hi a leng a si naih seh lo. Chunglei tu hi Pathian nih a duhmi a si. Cucaah cu Amos chung zongah nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsak mi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a ti. Biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u tiah a ti. Chim duhmi cu Pathian nih a kan halmi hi thil dang a si lo. Dinnak te hna tu hi amah Pathian duhmi biaknak a si. Amah nawl zulh te hna tu hi amah Pathian duhmi biaknak a si ti kha kan hmuhmi a si. Hosea chung zong kan hmuhmi cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si ko cu a ti. Pathian nih a duhmi hi thil dang a si lo. Fek tein nan ka dawt hi pei a si ko cu. Nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Khanghthawinak nan ka pekmi hi a si ṭung lo tiah Hosea dal ruknak caang ruknak zongah kan hmuhmi a si. Hi nih hin a fianter tiah ka ruahmi a si. Cucun Laimi Pathian kan biaknak hi a palhmi hna a si sual maw? Atu ah ka rak langhtermi hna kha a si sual maw ti kha tuchun caan in hun ruat ding sawm kan duhmi hna a si. Kan Bible ca atu ka hun phih lai i thlarau le biatak in tiah a timi hi thil dang a si lo. Thlarau in tiah a timi cu authentic affection timi chunglei thinlung tak tein dawtnak kha a chim duhmi a si. Lawmhnak, pumpeknak kan chunglei in amah Pathian thinlung tak tein amah Pathian kan dawtnak kan langhtermi. Cun chunglei in amah Pathian sinah kan lawmhnak kan langhtermi, cun pumpeknak kan neihmi kha worship in spirit tiah a timi a si ko. Thlarau a timi kha kan thinlung kha a si. Kan thinlung dihlak in thukpin thinlung dihlak in amah Pathian biak kha a kan duhpiakmi a si. It is not merely a ti mechanical and ritualistic performance tiah a ti. A leng lei i hmuh khawhmi thilri hna, kan music hna le cun atu ritualistic ti cu biaknak lei kan tuahmi raithawinak te hna kan tuahmi kan pekchanh mi te hna sawsawh hi a si lo. A chim duhmi cu an overflow of the Spirit's love and dependence on God ti kha a si. Kan thinlung dihlak in amah Pathian kan dawt i amah Pathian kan biakmi kha a si. Cu ahcun aa telmi cu kan thinlung mind, kan thinlung heart le emotion atu kan timi kha emotion kha kan hlawt lai tinak a si lo. A zapi te kan sinak dihlak in amah Pathian kan biakmi kha worship in spirit, thlarau in biak timi cu a si ko. Zeitindik nan fian ning cio a si. Thlarau in biak timi khi holh theih lo hna va holh i khesa tuk i te kha bantuk kha kan ruah sual hnga maw? Khakha kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si naih sei lo. A si lo. Kan Bible ca nih a duhmi cu na thinlung tak tein amah Pathian na biak kha a duhmi a si. Worship in truth timi zong he truth biatak in timi zong he thil dang a lenglei thil kha a si lo. Bible ca nih a kan cawnpiakmi biblical foundation timi Bible ca nih a kan cawnpiak ning te Bible cherhchan in amah Pathian kan biakmi kha worship in truth tiah timi a si ko. Naite ah kan theihmi Charlie Kirk kan theih dihmi a si. Charlie Kirk a piangthar lo tiah ahohmanh nih kan ti kho lai lo. Khrihfa Bible a dirkamhtu a si. Bible conservative a si, biblical ning ten a nungmi, biblical ning a si lomi kha a dohtu a si. Kan zapi tein kan theih dihmi a si. Kha pa kha a piangthar lo kan ti hnga maw? Holh theih loin a holh lo. A lam a kui lem lo, a au lem lo. Asinain kha pa kha zumtu ṭha a si. Amah Pathian dunning worship in truth timi biatak a dirkamhtu pa a si ko. Vawleipi nih philh khawh lo dingmi pa a si ko. Tuchun caan ah chim ka duhmi cu thlarau le biatak in biak kan timi hi thil dangpi khi a si lo. Na thinlung chung fial chom zong na si lai lo. Mi nih va tuah law an in ti ruangah a si lai lo. Nangmah na thinlung tak tein Bible nung tein Pathian na biak kha thlarau le biatak in Pathian kan biak cu a si ko ti kha tuchun caan ah in chimh kan duhmi hna a si. Kan chimmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.